ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki nou demann li pou gid nou ver le semin drwa. Se zis avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou fer sa demand la, e se zis avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou ena lespwar li pou onor nou par sa kado la. Laverite, li pa propriete personn, se propriete Allah subhanahu wa ta'ala. Laverite, li sorti depi Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki sinser, li pou rod laverite, li pou aksepte laverite, li pa pou get par devan li, li pa pou get par deryer li. Li pa pou get ki bann ki pe invit ver laverite, li pa pe get lor ki li ti deza, ki kalite din ki li ti deza pe pratike. Enn fwa ki li trouv laverite, li pou aksepte. Me nou ena sertin bann dimoun ki zot kontan defann. Zot pou defann zot kan, zot pou defann zot akida. E lerla mem ki zot vinn avek bann fos atak. Enn parmi bann sign de foste, se ou pe vinn avek bann fos atak. Seki ou pe dir, li pena okenn sans. Li pena okenn sans. Alor, finn ena, derniereman, kouma nou kone, ena sertin bann frer ki zot pa kone kouma zot apele, pa ser oubien frer, ser, mo pa kone. E zot lor Facebook, zot pe atak Al-Huda wa Nour, zot pe atak As-Salafiyya. E zot pe defann Tabligh Jamaat. E li pa zoli pou al reponn sak enn dimoun zot argiman, parski nou pa kone kisannla. Si nou kone kouma dir enn vre zom sa, li'nn aprann, li enn alim kouma zot dir parmi zot, alor nou kapav tir enn letan pou li, kouma alhamdulillah nou tir letan pou bann mufti. Me pou sakenn dimoun pou al tir enn letan, sirtou ki aster ChatGPT pe fer trwa kar travay, e li pa vo lapenn, parski kouma bann la tir enn zafer, ou zis dir ChatGPT, be reponn sa enn kout. Enn fason parle, ChatGPT mem kapav vini reponn. Me li pa, sa se pa din ki, kouma dir, pa koumsa ki pou defann din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor bann frer avoy mwa sertin bann post ki bann, pa kone, bann frer ki pe kasiet zot idantite, zot esey defann Tabligh Jamaat, e zot defann Tabligh Jamaat, zot konsantre dan atak Al-Huda wa Nour. Zot defann Tabligh Jamaat, se zot pa pe montre exakteman kot sa dan liv Tabligh Jamaat ena li, li kler ki sa se hak, li, non, zot pe dir, be dan to liv mem ena, dan to liv mem ena sa. Sa se, zot pa pe montre ki zot pe invit ver laverite, se zot pe defann zot foste par esey fer enn resanblans ant seki ena kot bann la e seki ena kot nou. Alor, enn parmi bann la, li'nn anvway, li'nn ekrir enn, li'nn poste enn post, enn poster lor Facebook, dan lekel li dir Al-Huda wa Nour se bann mini Rawafid. Kan zot koz apropo sahaba, kouma dir zot pe koz apropo zot bann kamarad dan lari. Zot denigre bann sahaba zis pou protez loner Albani, Bin Baz, et cetera. Malediksion lor bann ki kritik sahaba. Alor, sa se enn frer Tabligh Jamaat. Nou pa kone kisannla, e selman, mo pa kone osi si ninport kisannla Tabligh li anvi tire, li tire, ou ena kikenn ki verifie. Apre dir, wi, ok, kapav pase. Alor, nou ti pou kontan kone ki bann ki par deryer sa. Lerla, inshallah, mo pran enn langazman, mo pou reponn preske tou, si ena pou reponn. La, nou swazir enn, ena enn de ankor. Si zot dir mwa kisannla ki par deryer sa, kisannla ki ekrir sa, kisannla ki verifie sa, si li parmi zot bann ki zot apel alim, inshallah, nou pou tir letan, nou pou reponn. E 69 poste ankor, nou pou reponn, inshallah, si ena pou reponn. Me nou pa pou al donn tou sa la linportans, si kouma dir pa kone ki bann sa. Alor, nou esey get enn tipe azordi, sa atak ki pe fer lor Al-Huda wa Nour. Bann Al-Huda wa Nour, zot, koumadir, zot pe dir mini Rawafid, vedir bann, koumadir, Al-Huda wa Nour, bann Rafida, bann Shia. Nou kritik bann sahaba, nou mank respe bann sahaba, nou denigre sahaba, e alor malediksion Allah lor nou. Malediksion Allah lor nou. Apre, zot dir sa ki, nou pa kritike, nou, nou bon dimoun, nou. Sa enn zes sa, sak fwa mo dir zot. Sa rol ki, koumadir, nou, Tabligh Jamaat, nou pa sa bann kritike la, nou. Nou, Tabligh Jamaat, nou pa lager, nou. Fos sa. Get zis la enn sel poster. Inn vini dir Al-Huda wa Nour, Rafida, pa dir Shia, hein, bann ki konpran din, zot pou kone ki ena diferans ant Shia ek Rafida. Rafida, parfwa kafir sa. Parmi Shia, ok, nou kapav dir ena mizilman, me Rafida, kouma sirtou bann ki dan Liran, sa bann ki egzazere, zot fer takfir de bann sahaba, alor li pe konpar nou avek bann Rafida, nou denigre sahaba, nou mank respe sahaba, e nou kritik sahaba, malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor nou. Alor, nou get enn tipe, kisannla ki mank respe bann sahaba, e eski vremem Al-Huda wa Nour, nou bann ki ena maladi Rafida dan nou? Alor, nimero 1, nou, bann Salafi, nou dir bann sahaba, se zot mem lemeyer de sa ummat la. E sa, pa enn kiksoz, koumadir, nouvo, enn dimoun pe tande de lapar de bann frer Salafi, ki bann sahaba, se lemeyer de sa ummat la. Pa pou ena pli bon dimoun ki bann sahaba. Imam Ahmad rahimahullah, li dir, "فأدناهم صحبة هو أفضل من الذين لم يروه." Sahabi ki pli ba, vedir so degre parmi bann sahaba, limem pli ba parmi bann sahaba, li meyer ki zenerasion ki vinn apre bann sahaba. Vedir, dernie sahaba, Imam Ahmad dir, pa Abu Bakr, Omar, Ousman, non. Dernie sahaba, li meyer ki bann tabi'in. Bann tabi'in. Aster nou, nou pou koz enn langaz, koumadir Albani pli bon ki sahaba, Bin Baz pli bon ki sahaba. Sa se bann koze gonaz. Imam Ahmad kontign dir, "ولو لقوا الله بجميع الأعمال كان الذي صحب النبي صلى الله عليه وسلم ورآه بعينيه وآمن به ولو ساعة أفضل بصحبته من التابعين كلهم ولو عملوا كل أعمال الخير." Li dir bann tabi'in, si zot fer tou bon aksion ki kapav exis, bann tabi'in, si zot fer tou bann bon aksion ki kapav exis, zot napa pou resi, koumadir, atenn degre d'enn sahaba ki li'nn trouv Leprofet avek so lizie. Li'nn trouv Leprofet avek so lizie. Donk, sa se nou aqida, ki bann sahaba radiyallahu anhum, zot meyer, zot lemeyer de sa ummat la. Nimero 2, nou bann Salafi, nou dir, bann sahaba, se bann ki'nn pli konpran din. Pena personn ki kapav pli konpran din ki bann sahaba. Vedir pena Abu Hanifa, pena Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, oubien ninport kisannla ki kapav pli konpran din ki bann sahaba. Al-Ajurri li dir, "فكانوا بالله أعرف وبرسوله وبالقرآن وبالسنة ومنهم يؤخذ العلم." Bann sahaba, se bann ki'nn pli, zot ena plis konesans konsernan Allah, konsernan Leprofet, konsernan Koran, konsernan Sunna. Se zot ki ena plis konesans konsernan Allah e so din. "ومنهم يؤخذ العلم", e se avek bann sahaba ki nou pran lakonesans. Se bann sahaba ki nou pran lakonesans. Donk, sa se aqida bann Salafi. Pena enn Salafi ki li'nn dir par erer, ena enn kikenn meyer ki sahaba. Pena enn Salafi ki'nn dir, ena kikenn ki pli konpran din ki sahaba. Trwaziem pwin, nou bann Salafi nou dir, bann sahaba, se bann ki'nn pratik Lislam pli bien ki tou. Kan zot pli konpran, se zot ki pou pli, zot pou meyer dan met an pratik. Pena personn ki meyer ki bann sahaba dan pratik din, dan kantite e kalite. dan kantite ibadat ki zot fer, dan kalite ibadat ki zot fer, e dan ibadat ki, kouma dir, an konformite avek sunna ki zot finn fer. Imam Ahmad rahimahullah, li dir, أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم. Le principe de la sunna chez nous, se nou kranponn avek seki bann sahaba du Messager d'Allah ti lor la, e nou imit bannla, nou fer kouma bannla. Imam Ahmad dir, nou din, se nou atrap for seki bann sahaba ti lor la, nou fer seki bann sahaba inn fer. Sa se nou din. Donk, nou bann Salafi nou dir, bann sahaba se bannla bann meyer dimoun, bann sahaba se bannla bann ki pli konpran din, bann sahaba se bannla mem ki zot met an pratik Islam pli bien ki ninport kisannla. Katriem pwin, nou bann Salafi nou dir, li haram koz move lor bann sahaba. E li, li pe dir, bann Salafi, zot koz konsernan sahaba, kouma dir pe koz avek zot kamwad anba lari. Zot denigre sahaba. Zot denigre sahaba. Alor, kot linn trouv sa, kouma linn trouv sa, nou pou explike enn ti moman la. Me, kone ki nou din ansegn nou, li haram koz move lor bann sahaba. Bann sahaba, se bann konpagnon Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann ki'nn vers zot disan, zot inn sakrifie zot lavi, zot inn sakrifie tou seki zot kapav, pou ki zordi finn ena enn din ki ena Lislam. Lislam pa'nn debout zis avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siporte par so bann sahaba. Kouma nou abitie dir, Abu Bakr radiyallahu anhu, kan linn aksepte Lislam, linn al fer da'wa avek Uthman, linn al fer da'wa avek Az-Zubair, linn al fer da'wa avek Talha, linn al fer da'wa avek Saad ibn Abi Waqqas, linn al fer da'wa avek Abdurrahman ibn Auf. Dan 10 sahaba ki inn gagn labonn nouvel pou rant dan Jannat, sink ladan Abu Bakr so travay sa. Sink ladan, Abu Bakr radiyallahu anhu ki'nn al fer, inn fer da'wa, zot inn aksepte Lislam, Uthman, Talha, Az-Zubair, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqqas. E enn ti koudme sa, enn ti travay sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn gagn gran koudme avek so bann sahaba. Kouma nou kapav koz move lor bann sahaba? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لا تسبوا أصحابي، فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Pa zour mo bann sahaba. Leprofet dir, لا تسبوا أصحابي. Pa insilte mo bann sahaba, pa mank respe pou mo bann sahaba. La Leprofet dir, si kikenn parmi zot depans lor, pa roupi non, depans lor grander montagn Uhud. E Uhud, kouma nou kone, pa enn montagn sa, se enn ranze montagn. Leprofet dir, si sa montagn Uhud la vinn lor, enn dimoun pran sa, li depans sa dan semin Allah o konple, li napa pou atenn seki enn sahabi linn depanse avek enn moud, vedir avek so de lame, oubien lamwatie sa lame la, linn depanse dan semin Allah. E ki bann sahaba inn depanse? Be, sinp ti kiksoz ki zot depanse. Si enn dimoun apre bann sahaba vini, li depans montagn Uhud an lor, sa pa pou ena otan valer kouma sa tigit ki bann sahaba radiyallahu anhum finn depanse. Imam Ahmad rahimahullah, li dir, إذا رأيت رجلا يذكر أحدا من الصحابة بسوء فاتهمه على الإسلام. Imam Ahmad dir, si to trouv enn kikenn pe mal parl enn kikenn parmi bann sahaba, pa bann sahaba non, enn, Imam Ahmad dir, to trouv enn kikenn pe koz move lor enn parmi bann sahaba, فاتهمه على الإسلام, doute lor so Lislam, sa, li pa paret mizilman sa. Sa, pa mizilman. Enn mizilman pa kapav koz move lor sahaba. Enn mizilman pa kapav koz move lor sahaba. Imam Ahmad dir, si to trouv enn kikenn pe koz move lor sahaba, be sa, dout li lor so Lislam. Sheikh Saleh Al-Fawzan, li dir, لا ينتقص الصحابة إلا منافق أو مبتدع. Pena personn ki denigre bann sahaba, exsepte enn mounafik oubien enn bidati. Pena personn ki denigre, li mank respe enn sahaba. Pena personn ki fer sa, exsepte ki, exsepte si se enn mounafik oubien enn bidati. Alor, Ahlus Sunnah, vedir bann Salafi, nou dir, pa gagn drwa koz move lor sahaba, pa gagn drwa mank respe bann sahaba, pa gagn drwa denigre bann sahaba, pa gagn drwa kritik bann sahaba. E kifer sa bhai la, oubien behenn la, pa kone, zot, parfwa fake profile, ou pa kone garson sa, tifi sa. Si parfwa enn tifi ka finn avoy enn demann, e parfwa pa kone garson, tifi. E ki zot dir koumsa, ki zot pe atak Al-Huda wa Nour? An verite, nou ti fer enn program isi, e enn de fwa ankor, nou deza repet sa. Nou ti fer enn program isi, eski Leprofet enn Hanafi? Eski Leprofet ti Hanafi? Lerla nou ti dir ki bann Hanafi, zot ranferm dimoun dan madhab. Zot ranferm dimoun dan madhab. E kan zot pe pratik zot Lislam, zot ranferme dan Hanafi, alor zot ena enn stabilite dan seki zot pe pratike. Vedir, ou pa pou tann enn Maulana Hanafi, li'nn sanz enn lopinion, li'nn adopte enn lot lopinion, enn lot inn aksepte enn lot, inn adopte enn lot lopinion, lot la pe kritik lot la pou enn lot lopinion. Koumadir zot ranferm zot dan enn madhab, non, nou, nou Hanafi nou. Nou al dan enn sel direksion. Lerla zot kritik bann Salafi. Get Fawzan, li pe refit, li dir enn parol, li pe refit Bin Baz. Get to Albani, li pe refit Uthaymin. Me zot, zot pratik Lislam, bann Salafi, sannla refit lot la la, lot la refit sannla la. Nou, nou standard kot nou. Lerla nou ti refit bannla, nou ti dir, seki to pe kritik nou la la, me bann sahaba ti koumsa. Dan lepok sahaba, nou ti dir, din bann sahaba ena zero erer. Mo pa kone si zot konpran, zot tande, mo pa kone. Din de bann sahaba ena zero erer. Din de bann sahaba. Din ki enn sahabi pe pratike, obligatwarman dan din sak enn sahabi bizin ena erer. Individielman, antan ki enn imin, pena enn imin ki pou atenn degre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umar radiyallahu anhu, inn pratik din, finn ena erer dan so din? Wi, bann la dir, get kouma to pe mank respe Umar. Get kouma to pe kritik sahaba. Uthman radiyallahu anhum, kan linn pratik din, finn ena erer dan so din? Wi. Bann la dir, be to pe mank respe sahaba. Samem, akoz samem ki nou pe dir twa Rafida. Akoz samem ki nou pe dir twa Rafida. Alor, nou get, kan nou dir bann sahaba bann meyer dimoun, bann la inn pli konpran Lislam, bann la inn pratik Lislam pli bien, pa gagn drwa koz move lor bann sahaba. Ki vedir koz move lor bann sahaba? Ki vedir koz move lor bann sahaba? Ki selwi ki pou koz move lor bann sahaba, li vinn enn Rafida? Oubien kouma Imam Ahmad pe dir, bizin dout li lor so Lislam? Oubien kouma Sheikh Fawzan pe dir, sa bizin mounafik sa? Oubien enn bidati? Koz move lor bann sahaba, se prezant bann la kom bann ki pa ti sinser dan zot din. Abu Bakr, li pa ti enn dimoun sinser sa. Omar, li pa ti enn dimoun sinser. Sa apel ou pe koz move lor sahaba. Oubien, koz konsernan bann sahaba, sa bann la, zot ti amenn enn rol avek Profet. Zot tou ti ipokrit anver Profet. Kouma Profet inn mor, zot tou inn fer idda. Bann la pa dir? Sa ki dir? Bann Rafida, zot dir, tou bann sahaba ti bann ipokrit. Devan Leprofet, zot amenn enn rol. Kan Leprofet inn mor, zot tou inn tourn ledo. Eski nou, Salafi, nou dir Abu Bakr pa ti sinser anver Allah? Eski nou, bann Salafi, nou dir bann sahaba, zot ti ipokrit anver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Definitivman non. Koz move lor bann sahaba, se prezant bann sahaba kom bann ki ti pe swiv zot dezir dan pratik Lislam. Sannla, Muawiya radiyallahu anhu, linn anvi deal avek lintere, alor li dir tel zafer pa form parti lintere. Ena enn hadith kot Muawiya dir sa pa lintere sa. Lot sahaba dir sa lintere sa. Ubada ibn Samit, mo krwar, li dir lintere sa. Muawiya dir non, pa lintere sa. Nou, nou vini par deryer ki nou dir, Muawiya inn fer erer. Ubada ibn Samit ena rezon. Muawiya, li pa'nn swiv so dezir. Li pa'nn swiv so dezir pou dir ki sa pa lintere. Sa se ijtihad de so par. Nou pa koz move lor bann sahaba pou dir ki zot inn swiv zot dezir, zot inn anvi fer li koumsa, oubien ena zot lavantaz ladan, lerla ki zot inn adopte sa lopinion la, zot inn adopte lot lopinion. Nou pa koz move lor bann sahaba. Ninport ki sahaba, ninport ki lopinion inn adopte, nou pou dir sa so ijtihad ki'nn amenn li ziska laba. Sa so ijtihad ki'nn amenn li ziska laba, li'nn krwar ki laverite la li koumsa, me anverite li pa koumsa. Koz move lor bann sahaba, se dir ki ti ena zalouzi parmi bann la. Omar ti zalou Abu Bakr, oubien Ali ti zalou Othman, oubien Othman ti zalou Ali. Sa se bann koze degoutan, sirtou, kouma dir, Muawiya, li ti pe zalou Ali, akoz sa inn lager avek Ali. Sa se bann koze degoutan. Nou, nou dir, Ali, c'est un habitant de Jannah. Muawiya, c'est un habitant de Jannah, inshallah. Diskision ki finn ena ant zot, dispit ki finn ena ant zot, li pa'nn diminie nanye dan zot grad, dan zot valer opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, parski zot ti sinser dan zot din, pa ti ena zalouzi parmi zot. Pa ti ena zalouzi, kouma nou kone, kan de kamarad inn aprann dan mem liniversite, mem lepok, ena zalouzi. Ena zalouzi. Kouma sannla, ena dimoun ekout li plis ki mwa, mwa mo gagn mwins dimoun ki ekout mwa. Bann kiksoz koumsa. Alor, ena bann zalouzi. Nou dir non, sahaba pa ti ena zalouzi parmi zot. Antan ki insan, nou pa konn seki ena dan leker, me nou pa koz move lor bann sahaba. Nou pa koz move lor bann sahaba, e kouma nou pou trouve, nou pa gagn drwa koz koumsa bann sahaba, kouma dir zot ti parfe, sa non. Nou pa dir bann sahaba ti parfe. Sahaba ti ena erer, zot ena mankman dan zot din, zot ena febles imin dan zot, me zot bann meyer dimoun, kantite bon ki zot inn fer, si toutfwa finn ena enn ti move, nou pa gagn drwa koz sa move la. Nou pa gagn drwa koz sa move la, sitan zot inn fer, zot inn fer bon. Alor nou dir, pa ti ena zalouzi parmi bann sahaba. E koumsa nou dir, koz move lor bann sahaba, se prezant bann sahaba, kouma dir, zot inn lager akoz zot, akoz dunya. Kouma dir, Muawiya ti anvi vinn khalifa, Ali ti anvi vinn khalifa, akoz sa zot inn lager. Akoz sa zot inn lager? Non, nou dir, non, non, non. Ali pa ti anvi vinn khalifa akoz sa inn al lager, oubien Muawiya ti anvi vinn khalifa akoz sa inn vinn lager. Ali, li'nn pran responsabilite khilafa. Kan li'nn pran responsabilite khilafa, li'nn trouv li ena enn serten devwar lor li. Li bizin akonplir sa devwar la. Muawiya radiyallahu anhu, li'nn trouv ki bann la inn asasinn so fami, Uthman, se so devwar pou reklam disan bann kriminel de Uthman, li pe fer so travay. Sakenn inn ena so ijtihad, definitivman nou dir Ali finn ena rezon, Muawiya finn ena erer, me selman nou pa koz an term ti pe lager akoz dunya. Zot pa'nn lager akoz dunya, oubien koz move lor bann sahaba, se osi koz konsernan bann sahaba, kouma dir, sakenn ti pe get so lavantaz personel. Sakenn ti pe get so lavantaz personel. Donk, se sa ki apel koz move lor bann sahaba. Prezant bann sahaba kom bann ki pa ti sinser dan zot din, zot ti ipokrit anver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe swiv zot dezir, dan zot bann lopinion ki zot ti pe adopte, ti ena lazalouzi parmi zot, zot ti pe lager akoz dunya, sakenn ti pe get so lavantaz personel, sa apel sa koz move lor bann sahaba. Enn parmi bann salaf, Awwam ibn Hawshab, li dir, أدركت من أدركت من صدر هذه الأمة بعضهم يقول لبعض: اذكروا محاسن أصحاب رسول الله لتأتلف عليها القلوب، ولا تذكروا ما شجر بينهم فتحرشوا الناس عليهم. Get ki apel koz move lor bann sahaba. Alor, Awwam li dir, mo zwenn bann premie de sa ummat la. Bann la, zot ti pe dir ant zot, pe dir bann sahaba, bann tabi'in. Sa ti enn prinsip parmi zot, zot ti pe dir, fer mansion lemerit de bann sahaba, afin ki bann leker res an armoni avek sa. Koz bon de bann sahaba, fer atansion, pa koz dispit ki finn ena bann sahaba. Pa koz, ولا تذكروا ما شجر بينهم. Pa koz dispit ki finn ena parmi bann sahaba, sa li insit bann dimoun pou koz move lor bann sahaba. Donk, ki nou konpran, ki apel koz move lor bann sahaba, se nou pe rant dan diskision ki finn ena ant zot. Ali, to gete, get Ali ki'nn fer, to get Muawiya ki'nn fer, to get Abdullah ibn Amr ibn al-As ki'nn fer, oubien Al-Mughira ibn Shu'ba ki'nn fer. Sa pe koz bann ki, koumadir, ti dan sa bann dispit la. Kan pe koz zot, koumadir, sannla pa bon, lot la. Pa koz move lor bann sahaba. Pa koz move, kan bannla pe dir pa koz move, zot pe fer referans a kiete? Dispit ki finn ena ant bann sahaba. E koumsa Abdullah ibn Mubarak li dir, السيف الذي وقع بين الصحابة فتنة، ولا أقول لأحد منهم هو مفتون. Li dir, Abdullah ibn Mubarak dir, lepe ki finn ena parmi bann sahaba. Ki vedir lepe ki finn ena parmi bann sahaba? Lager ki bann sahaba inn lager. An zeneral, bann sahaba pa'nn lager ant zot. Donk, bann fitna ki finn ena, ki li lager Jamal, ki li lager Siffin, bien tigit sahaba inn partisipe. Bien tigit sahaba inn partisipe, e mazorite sahaba pa ti rant dan sa diskision la. Mazorite sahaba pa ti ni dan Jamal, ni dan Siffin. Enn parti. Sa tigit sahaba ki'nn arive partisip dan Jamal oubien dan Siffin, sa lager ki finn ena parmi bann sahaba, Abdullah ibn Mubarak li dir, sa se enn fitna. Sa se enn fitna. Se pa enn kiksoz ki Lislam inn ansegne al lager parmi zot. Okontrer, Leprofet ki dir, لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Apre mwa, pa vinn kouma kafir, sannla pou koup likou lot la la. Apre mwa, pa vinn kouma kafir, sannla pou koup likou lot la la. Donk, lager ki finn ena, bann sahaba pa'nn deklans lager ant zot. Nou konsepsion se, ki li lager Siffin, ki li lager Jamal, se pa bann sahaba ki nou lager sa. Vedir ti pe ena bann rekonsiliasion dan lager Jamal, mem dan Siffin, Ali pa'nn vinn pou lager, Muawiya pa'nn vinn pou lager. Zot pe vinn pou koze, nou rezoud problem. Me, kouma apele, finn ena bann dimoun dan de kan, ki bann mounafik, oubien, Allah konn meyer, zot ki'nn deklans sa lager la. Finalman, sertin sahaba, vedir lot sahaba, li pe bizin defann li, lot la pe dir, kouma mo frer kapav fer traizon anver mwa? Li inpe dan sa fason la. Abdullah ibn Mubarak dir, sa lepe la, se enn fitna. Me mo pa dir ki kikenn parmi bann la finn tom dan fitna. Lepe la, lager la ti enn fitna. ولا أقول لأحد منهم هو مفتون. Mo pa dir konsernan enn parmi sa bann sahaba la ki li ti enn dimoun ki'nn tom dan fitna. Li pa'nn tom dan fitna. Enn fitna sa, li pa'nn tom dan fitna. Me ki ve dir, lager la pa ti bizin. Me sahaba, zot nivo enn lot, zot grad enn lot. Zot pa'nn oule lager, zot pa'nn, kouma dir, personel, zalouzi, dounia. Non. Si enn sahabi inn trouv li pe bizin lager, petet pou defann li, oubien li pe trouv ki so frer pe fer erer, e bizin rezoud sa problem la pou Lislam sort gagnan, nou koz zis bon lor bann sahaba e nou pa koz move lor bann sahaba, nou pa koze mem bann dispit ki finn ena ant bann sahaba. Donk, sa se kan pe koz legarman bann Rafida. Sa se kan pe dir kritik sahaba, denigre sahaba, mank respe sahaba. Sa jahil la, li'nn pran sa, li'nn zet sa lor nou ledo, parski nou dir Omar finn fer erer dan din. Kouma li dir, pou zistifie erer Albani, Bin Baz, nou denigre sahaba. Pou denigre sahaba. Nou dir nou, Albani dir enn kiksoz fer erer, Bin Baz fer erer. Me koumsamem Ibn Omar ti ena erer dan so din. Li'nn fer erer, e lot sahabi inn koriz li. E koumsamem, si pa Ibn Mas'ud, li'nn dir enn kiksoz, li'nn fer erer, lot sahaba inn koriz li. Me toultan li'nn koumsa, e toultan li pou koumsa. Pa pou ena kouma dir standard Hanafi, e swadizan pena erer, enn trale erer de zot din, definitivman. E pa ti ena sa zafer, kouma dir, sannla pa refit lot la, lot la pa refit sannla. Dan lepok sahaba, li ti koumsa. Sannla pe dir to'nn fer erer, lot la pe dir to'nn fer erer, me zot ti pratik Lislam, seki inportan, seki ete zot prinsip ti enn sel prinsip, swiv Al-Kitab wa Sunnah. Swiv Koran, swiv Hadith. Swiv Koran, swiv Hadith. Me Allah inn dekret ki sak dimoun li pou fer erer. Donk, se sa ki apel koz move lor bann sahaba. E seki nou, nou dir, Omar finn arive fer erer dan sertenn mas'ala. Othman finn fer erer dan sertenn mas'ala. Ali finn fer erer dan sertenn mas'ala. Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Zaid ibn Thabit. Nou pa pe koz bann, nou pa pe koz Albani la, mwa. Nou pa pe koz Albani. Nou pe koz pa, mem pa bann sahaba, nou pa pe koz ninport ki sahaba. Parmi bann sahaba, ena bann ki ti pli koni pou zot konesans. Ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, bann ki, kouma dir, Zaid ibn Thabit, bann ki zot koni pou lakonesans, pourtan finn ena erer. Pourtan finn ena erer. Me si parmi sahaba finn ena erer, zordi to pe vinn kritik mwa, ena erer dan din Albani, kan nou dir, kouma to kapav fer? Li dir, ah, to pe defann Albani, to pe kritik sahaba. Non, mo pa pe kritik sahaba pou denigre, pou defann Albani. Mo pe dir ki seki to pe kritik Albani pou sa, to pe kritik Bin Baz pou sa, to pe kritik Uthaymin pou sa, sa kritik la, si li enn kritik, be li pou al direk lor bann sahaba. Parski sa bann diverzans ki ena ant Albani, Bin Baz, Uthaymin, Fawzan, bann erer sanblab, ti ena li parmi bann sahaba. To pa pou kapav dir mwa non. Personn pa pou kapav dir non. Li pa ti koumsa. Li ti koumsa. Lepok sahaba, kouma apele? Omar inn dir zafer, Ammar ibn Yasir pe dir lekontrer. Oubien Ibn Abbas inn dir zafer, Abdullah ibn Zubair pe dir lekontrer. Oubien Aisha inn dir zafer, lezot bann sahaba inn dir lekontrer. Li ti enn zafer normal sa. Alor, bannla, zot pe prezant get salafi pou zistifie so alim. Li pe kritik sahaba. Premierman, mo montre twa, pa apel kritik sahaba. Pa apel kritik sahaba sa, pa apel mank respe sahaba. Me sa se pe montre ki twa to atak ki to pe atak bann oulama dan nou lepok, bann salafi dan nou lepok, li pa debout, li pa debout. Vedir, selwi ki riy salafi, twa salafi, Bin Baz dir enn zafer, Uthaymin dir enn lot zafer. Me Albani dir enn zafer, Fawzan dir enn lot zafer. Sa enn din sa. Kouma to riy sa Lislam la, to fini riy Lislam de bann sahaba. To fini riy Lislam de bann sahaba, alor sa li pa rant dan koz move lor bann sahaba, parski antan ki imin, obligatwarman, obligatwarman, Abu Bakr inn bizin fer erer dan so din. Omar inn bizin fer erer dan so din. Uthman, nou redir, konpran bien, dan din bann sahaba, ki vedir din bann sahaba, li pa posib ki tou sahaba inn fer erer dan mas'ala, non. Si Omar inn fer erer isi, Uthman inn fer li bien laba. Si Ibn Abbas pe fer erer isi, Abdullah ibn Omar pe fer li bien laba. Vedir, laverite la, li pa pou sorti andeor bann sahaba. Li pa pou sorti kouma mem ziska dan nou lepok. Si Bin Baz pe fer erer, pa vedir tou salafi pe fer erer. Li fer erer, me nou pou trouv bann lezot oulama salafi, dir nou enn erer sa. Laverite la, li pou la mem la, li. Albani fer erer. Par exanp, nou dir, seki zot pil lor latet Albani lor la, Albani dir pena itikaf eksepte dan trwa masjid. Se enn erer, twa bidati to pe trouv erer. Ok, atann, pa eksite. Me Bin Baz mem dir enn erer sa. Uthaymin mem dir enn erer sa. Vedir parmi nou mem, ena inn trouv ki se enn erer. Alor, se pa kouma dir nou'nn perdi laverite, twa ki'nn gagn laverite. Bann sahaba inn perdi laverite, bann ki'nn vinn apre bann sahaba inn gagn laverite. Non. Individielman, dan din sak enn sahabi finn bizin ena erer, parski li pa profet, li pa kapav atenn degre profet. Se zis profet ki dan din li pa'nn fer erer. Apar profet, ninport kisannla, li Abu Bakr, li Umar, li Uthman, li Ali, radiyallahu anhum, ninport kisannla, linn bizin fer erer. E seki komik ladan, li pe prezant sa, nou pe mank respe sahaba, nou pe resanble a bann Rafida, nou pe denigre sahaba, nou pe kritik sahaba. Mo zis poz enn kestion, tou seki sa vinn dir, kot linn dir? Erer Omar, erer Othman, erer Ali, erer Ibn Abbas, erer Ibn Omar, erer Abu Darda, erer Abu Huraira. Mo ti fer enn program bien avan, avek tit Erer de bann sahaba pa sakre. Se ena lor internet. Erer de bann sahaba pa sakre, li ti konpil sertenn erer de bann sahaba. Ale, dir enn, dir enn kout, kot sa vinn gagn sa? Dir enn kout, kot sa vinn gagn sa? Dir li koze, kot gagn sa? Hein? Dan liv hadith. Dan liv hadith. Si sa apel kritik sahaba, kisannla kritik sahaba? Bann hadith, bann narater. Ena boukou, nou pa pou sit boukou, nou zis sit de, lerla nou kontign lexplikasion. Muhammad ibn Ali li dir, تكلم علي وابن عباس في متعة النساء، فقال له علي: إنك امرؤ تائه، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء في حجة الوداع. Finn enn diskision ant Ali e Ibn Abbas, sa bien pe rakont sa la, hein. Ti ena enn diskision ant Ali e Ibn Abbas lor size mout'a, ki zordi ena sa parmi bann Rafida, nou kritik bann la pou sa. Vedir maryaz 2 er tan, maryaz 3 er tan, sa se zina. Finn ena enn diskision ant Ali e Ibn Abbas. Ali dir Ibn Abbas, إنك امرؤ تائه. Ibn Abbas, to enn dimoun ki'nn perdi sime twa. Ali pe dir Ibn Abbas, إنك امرؤ تائه. To enn dimoun ki'nn perdi sime twa. Leprofet ti anpes sa dan Hajjatul Wada. Sa bien pe rakont sa la, hein? Kot linn dir sa? Linn mank respe sahaba. Get ki li pe dir pou sahaba. Ibn Abbas, to'nn perdi sime. Get kouma li pe koze. Kot linn dir sa? Li trouv dan bann liv hadith. Li trouv dan bann liv hadith. Alor, sa zame ti apel mank respe bann sahaba. Parski avan tou, apre tou, nou bizin kone, erer ninport kisannla, li pa kapav pas kom din Allah. Nou pa gagn drwa les erer Albani pas kom din Allah, erer Bin Baz, Uthaymin oubien Fawzan, sa se din bann Salafi. Si se enn erer, nou pa pou les sa pas kom din Allah. Erer Fawzan, non, nou pa pou les sa pas kom din Allah. Erer Albani, non, nou pa pou les sa pas kom din Allah. Erer bann imam, Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, nou pa les erer okenn alim pas kom din Allah, mem erer bann sahaba, nou pa pou les sa pas kom din Allah. Sa se enn lexanp. Tou seki zot pe dir, Salafi pe koz konsernan sahaba, kouma li pe koz ek so kamwad anba lari, non. Mo pe zis raport zot seki ena dan hadith, pou montre ki bann sahaba inn fer erer dan pratik din, samem tou. E sa, li enn zafer ki nou pa gagn drwa dir lekontrer. Ki, pa ti ena erer dan din Ibn Abbas? Reponn, ti ena erer dan Ibn Abbas so din oubien non? Obligatoirman, me samem ki nou pe dir. Eski Ibn Abbas, enn alim, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer dwa pou li, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. O Allah, donn li lakonpreansion de din, lakonpreansion de din. O Allah, ansegn li tafsir Koran. Sa Ibn Abbas, ki li ti enn alim, li ti ankor zenn, Omar fer li rant parmi bann majlis shura, bann gran, gran sahaba. E kan li reponn kouma bann lezot, bann gran sahaba, kouma dir dekouyone, sitan konesans li ena. Sa Ibn Abbas la, li fer erer, pa fer erer? Fer erer. Enn zafer normal. Li zafer normal ki enn sahabi li fer erer. Sa enn lexanp. Enn deziem lexanp, Ubaid ibn Umair li dir, sa trouv dan Sahih Muslim, بلغ عائشة أن عبد الله بن عمرو, tou sa, sa de lexanp la, li parmi tou bann lexanp ki nou deza done. أن عبد الله بن عمرو يأمر النساء إذا اغتسلن أن ينقضن رؤوسهن. Aisha, bann la finn vinn dir li, Abdullah ibn Amr, enn sahabi, li pe dir bann madam, kan zot fer ghusl, larg zot seve. Savedir, detres zot seve, zot lav zot seve, sa ki apel ghusl. فقالت: يا عجبا لابن عمرو. Aisha dir, drol avek sa Ibn Amr la, ki fatwa li pe done? Ki drol avek Abdullah ibn Amr, ki fatwa ki li pe done? عجبا لابن عمرو هذا يأمر النساء إذا اغتسلن أن ينقضن رؤوسهن، أفلا يأمرهن أن يحلقن رؤوسهن؟ Aisha dir, drol, li pe dir madam larg seve, be dir li, dir bann madam raz zot seve. Aisha dir, dir Abdullah ibn Amr, olie to ordonn madam kan begne la, detres seve, me plito al dir bann madam, kan zot begne, raz zot seve. Lerla li dir, Aisha dir, لقد كنت أغتسل أنا ورسول الله من إناء واحد، ولا أزيد على أن أفرغ على رأسي ثلاث إفراغات. Aisha dir, mwa avek Leprofet nou begne dan enn sel dekti, dan enn sel resipian, mo pe begne ansam avek li, mo pa'nn fer plis ki sa, ki mo'nn pran trwa plin lame delo, mo'nn zet lor mo latet. Mo'nn tranp mo latet avek sa, avek trwa pogne delo, vedir mo pa'nn larg mo seve, mo pa'nn larg mo seve. Alor, Abdullah ibn Amr pe fer erer? Oubien non, pa erer? Akoz Abdullah ibn Amr sa pa erer? Oubien erer? Enn erer. Sabir inn dekouver sa erer la? Sabir pe dir erer sa, kisannla? Aisha. Kot nou gagn sa? Dan liv zistwar? Se pa yer vinn de pastor ti? Ladan ki nou gagn sa? Kot nou gagn sa? Dan Sahih Muslim. Dan Sahih Muslim, nou pe zis dir kiksoz ki inn raporte dan liv. Alor, sa se, pe dir, pa apel sa koz move lor bann sahaba. Aster nou get seki bann savan dir lor sa size, seki nou pe dir erer bann sahaba. Ibn Abdil Barr, Ibn Abdil Barr, 463. Li parmi bann oulama Maliki, li dir konsernan enn mas'ala Hajj e Umra, konsernan enn erer de Umar, li dir, هذا إفراط من عمر في استحباب الإفراد في الحج. Sa se enn exazerasion de lapar de Umar konsernan separ Hajj, vedir fer Hajj separeman. Li pa ti pe dakor fer Hajj tamattu. Umar dir non, pa fer Hajj tamattu, fer Hajj ifrad. Ibn Abdil Barr dir non, sa se enn erer de Umar sa. Sa vedir, enn alim. Kifer li'nn dir sa? Li'nn trouv sa erer li? Non. Dapre hadith, dapre lezot bann sahaba, koz konsernan erer enn sahaba dan fiqh, dan okenn fason li pa konsidere kom pe denigre sahaba. Ok, mo parol pena okenn pwa, parol bann oulama salafi pena okenn pwa, mo donn twa parol enn ki, koumadir, to pa pou gagn drwa dir lekontrer. Al-Ghazali, Al-Ghazali, kouma nou deza dir, li pa enn sinp dimoun sa, li enn gran savan. Al-Ghazali, li pa enn ti savan non, li enn gran savan, me li tom dan legarman, dan so liv Ihya Ulumuddin. Alor, li ena bann liv ki li'nn ekrir, on va dir, enn lot nivo. Li, limem, li ti enn lot nivo. Bannla, zot donn li tit Hujjatul Islam. Bann bidati, e boukou dimoun, zot donn sa tit la, Hujjatul Islam, wi, li ti enn prev, enn lotorite dan Lislam. Li ti enn lotorite dan Lislam. Ki bann bidati, zot dir, si tou liv hadith brile, nou'nn perdi tou liv, inn zis liv Ghazali inn sape, Ihya Ulumuddin, wi, nou pa'nn fer enn gran pert. Bukhari inn perdi, Muslim inn perdi, nepli ena Bukhari lor later. Nepli ena tafsir Ibn Kathir, nepli ena tafsir Tabari, pena sa bann liv la. Inn resi sape zis Ihya Ulumuddin, liv Al-Ghazali, korek, nou pa'nn fer enn gran pert. Ok, mo donn twa so parol, li dir, وقد ذهب قوم إلى أن مذهب الصحابي حجة مطلقا. Ena sertin dir, sahaba kan dir enn parol, li enn prev dan tou sirkonstans. Omar inn dir sa, enn prev. Ena sertin inn al lor sa lopinion la. Ibn Abbas inn dir, be sa enn prev sa. Ibn Omar inn dir sa, be sa enn prev sa. Dir sa enn lopinion. وقوم إلى أنه حجة إن خالف القياس. Ena finn dir ki li enn prev si, kouma dir, li pe kontredir qiyas. Lerla li enn prev. وقوم إلى أن الحجة في قول أبي بكر وعمر خاصة. Al-Ghazali dir, enn lot group dir, non, pa ninport ki sahaba. Si se parol Omar, si se parol Abu Bakr, Omar, partikilierman, lerla li enn prev dan Lislam. Lezot sahaba, zot parol pa enn prev. Me si se parol Abu Bakr, Omar, sa se enn prev. Enn trwaziem lopinion. وقوم إلى أن الحجة في قول الخلفاء الراشدين إذا اتفقوا. Ena sertin savan inn dir ki si bann sahaba, vedir tou le kat khalifa ti lor enn lopinion, nou trouv enn lopinion, Abu Bakr ti lor la, Omar ti lor la, Ousman ti lor la, Ali ti lor la, lezot sahaba ti lor enn lot lopinion, dir non, seki sa kat sahaba ti lor la la, be li bizin koumsa. Inn donn kat lopinion. Ena dir, parol sahaba dan tou sirkonstans, li enn prev. Ena dir sahaba so parol, li enn prev kan li pe kontredir qiyas, la li enn prev. Ena dir, se Abu Bakr, Omar so parol, sa ki prev. Ena dir kan sa kat khalifa la, zot ini lor enn lopinion, sa ki prev. Li dir, والكل باطل عندنا. Tou sa kat lopinion la fos opre nou. Tou sa kat lopinion la fos opre nou. Enn ladan seki ete, Abu Bakr, Omar pe dir enn parol prev. Al-Ghazali, non, pa prev sa. Kat khalifa, Abu Bakr, Omar, Ousman, Ali, inn dir enn parol prev. Al-Ghazali dir, non, pa enn prev. Ki li dir? لأنه من يجوز عليه الغلط. Li dir parski enn sahabi, li enn dimoun ki fer erer. Li posib fer enn erer, والسهو, li kapav bliye, ولم يثبت عصمته, pena nanye ki konfirme ki li infaib, li napa fer erer, فلا حجة في قوله, alor, dan parol ninport kisannla, par enn sahaba, li pa enn prev, فكيف يحتج بقوله مع جواز الخطأ؟ Kouma nou kapav pran parol sahaba kom prev kan li posib li fer erer? Kan li posib fer erer. Nou pa pe dir nou dakor ek Ghazali oubien non, parski nou dir parol sahaba, li enn prev. Dan sertin bann sirkonstans, li prev. Me li res ki sa liv la, se Al-Mustasfa, enn liv usul fiqh sa. Petet masala usul fiqh sa. Dan ki sirkonstans parol sahaba li enn prev? Vedir bann sahaba, bann oulama inn diskite, inn koz lor la, ki ena sirkonstans li prev, ena sirkonstans li pa prev, bann salafi nou lor la. Vedir, ena bann parol bann sahaba, de sirkonstans, kan parol la, linn koni, pa finn ena enn lot sahaba ki'nn kontredir li, li enn prev. Sa se enn prev, enn sahabi inn dir enn parol. Nou pa trouv okenn sahabi ki'nn dir lekontrer, sa se enn prev. Alor, sa se, nou pa pe koz seki nou pe dir, nou koz seki to Ghazali pe dir. Li dir kat sahaba, kat khulafa, zot dakor lor enn lopinion, nou pa gagn drwa dir enn prev sa, parski li posib zot fer erer. Zordi kan nou, nou pe dir posib erer, to vinn tret nou kom Rafida, e zot pena enn tipe, zot pena lamour prop dan zot. E nou gagn enn Hanafi, As-Samarqandi, ki li mor lane 539, 539, Alauddin As-Samarqandi, li dir, ولأن الصحابي غير معصوم عن الخطأ والغلط. Li dir enn sahabi, li pa masoum de erer e fot. Li dir enn sahabi ena sa posibilite la. Li'nn dir enn parol, se enn erer. Li'nn dir enn parol, li'nn fer enn kiksoz, se enn erer dan din. Ena sa posibilite la. Pa nou salafi ki pe vinn dir sa. Bann oulama Hanafi mem dir sa, ena lezot bann parol de bann oulama, nou sit enn lot parol de enn lot alim Hanafi, e Abdul Aziz Al-Bukhari, ki mor lane 730, li dir, لا خلاف أن مذهب الصحابي إماما كان أو حاكما أو مفتيا ليس بحجة على صحابي آخر. Li dir, mazhab enn sahabi, li pa kapav prev lor enn lot sahabi. Kifer? Parski ena enn posibilite, enn fer erer, lot la pe fer erer. Enn sahabi kan li dir enn kiksoz, pa neseser li bizin koumsa. Al-Dhahabi dir, ولسنا ممن يغلو في أحد منهم ولا ندعي فيهم العصمة. Nou, Al-Dhahabi dir, nou pa sa bann dimoun ki egzazere dan personalite kikenn parmi bann sahaba, e nou napa pretann ki zot ti infaib. Non. Omar pa ti infaib. Othman pa ti infaib. Ali radiyallahu anhum, tou sa bann sahaba la radiyallahu anhum, pena personn ki ti infaib, sa se aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a. Ok, lerla nou vinn avan dernie explikasion. Gagn drwa koz konsernan bann sahaba, bann erer ki zot fer dan fiqh. Me selman li res ki ena enn posibilite, ena enn sitiasion kot li vinn haram. Li vinn haram. Se kan enn dimoun, li vini, li vinn koz erer Omar pou denigre Omar, pou montre koumsi Omar pa ti konpran din. E li vinn koz konsernan sa, koumadir nou, nou pli konpran din ki Omar. Get Ali, inn fer erer. Nou sit hadith. Kan finn ena sertin dimoun ti vinn dir Ali, tomem nou ilah, ki Ali ti fer zot? Ti bril zot. Ti bril zot. Ibn Abbas ki dir li? Ibn Abbas dir li, to'nn bien fer, to'nn touy zot. Ti bizin touye. To'nn fer erer, to'nn bril zot. To pa ti gagn drwa bril zot. Zis Allah ki bril dimoun dan lanfer. Ali fer erer. Ali fer erer. Fer koumadir mo vini, mo koz sa, koumadir mwa enn terib, mo pe montre koumadir, get erer ki Ali inn fer, non. Get sa erer la, non. Enn erer pou fer sa. Selwi ki vinn koz erer sahabi pou montre li ki li pli konpran din, li ena plis konesans ki sahaba, li servi sa pou denigre sahaba, definitivman, li pran enn sime, sa pou amenn li ver lanfer. Sa pou amenn li ver lanfer. Me pena dout ki nou bann ulama Ahlus Sunnah, nou bann ulama Salafi, nou napa dan sa fason la, vedir, dan okenn fason, nou pa koz erer sahaba pou dir ki nou pli konpran din, me nou fer referans a erer bann sahaba pou dir ki erer kouma finn exist dan lepok sahaba, dan tou lepok li pou exist. Kouma li ti fasil, vedir, Allah pardonn selwi ki fer erer dan so fiqh, nou dir Allah, inshallah, Allah pardonn Omar pou so erer. Allah pa'nn trap Ali pou so erer. Vedir, koumsa nou gard espwar Allah pa pou trap nou bann ulama pou zot bann erer, samem ki nou dir, nou pa pe dir plis ki sa. Nou pa pe dir plis ki sa. Parey kouma, vedir bann sahaba finn fer erer, Allah inn pardonn zot, inshallah, me koumsa nou bann ulama, e zot fer erer, Allah pardonn zot. Enn fwa ki zot sinser, zot fer zot ijtihad, sa se nou, se dan sa loptik la ki nou koz konsernan erer bann sahaba, pou montre ki sa bann diverzans ki nou pe trouve dan lepok nou, dan nou lepok, fodre pa nou prezant sa koumadir enn krim, parski ti ena li dan lepok bann sahaba. Allah Taala, li la pou pardonn selwi ki sinser e li pe fer so zefor. Dernie pwin. Si ena pou dir Rafida, malerezman, selwi ki pou pli merit sa tit la, se bann Hanafi, pa bann Salafi. Se bann Hanafi, pa bann Salafi. Pa dir ankor, aster ki to pou vinn dir la, papa? Ankor, ankor twa. Ki to pou vinn dir la? Alor mo dir twa, pa kone si zot kone oubien non. Zot bann alim pou kone, me bann ki lor Facebook la, kapav zot pa pou kone. Dan mazhab Hanafi, ena sertin finn koz move lor Abu Huraira, ena sertin finn koz move lor Anas radiyallahu anhu. Dan mazhab Hanafi, ena alim finn koz move lor Abu Huraira radiyallahu anhu, ena finn koz move lor Anas radiyallahu anhu. Abu Zaid Ad-Dabusi, Hanafi, li dir, فثبت أن العدل ممن ترد روايته بالقياس إذا لم يكن ذا فقه. Li dir, li konfirme ki enn narater zis, narater la, li korek, me nou pou rezet so riwaya par qiyas, e dir si nou pe trouv lozikman seki li pe dir la pa korek, nou pou rezet so riwaya, mem enn dimoun zis, si koumadir li enn dimoun ki pena fiqh dan li. E dir, mwa, mo enn dimoun, par exanp, personn pa dout lor mo, ki mo enn dimoun, mwa pa pou koz manti. Ok? Donk, koumadir, zot pa dout ki mo pou koz manti. Eski mo kapav fer erer selman? Wi, Sabir pa pou koz manti. Li pe dir, li'nn trouve sa yer lari Desforges. Korek? Sabir pa pou koz manti. Me selman, sa inn pa ti lari Desforges, kouma li'nn kapav trouv li? Ki'nn arive? Li'nn fer? Li'nn fer lerer. Li'nn krwar li'nn trouve. Alor, bann la dir, dan liv Hanafi, enn rawi, enn narater, si li dir, wi, nou pa dout li. Si li pe dir enn kiksoz, li kapav fer erer, si li enn dimoun ki pena fiqh. Li pena fiqh, li pena konpreansion dan din kouma bizin. فإن أبا هريرة ما كان يشكل على أحد عدالته وكثرة صحبته مع رسول الله وكذلك حفظه. La li dir, efektivman, Abu Huraira, pena personn ki dout dan so adala. Pena personn ki pou vinn dir ki li pa ti enn dimoun genuine. Non, li ti enn genuine. Li ti enn dimoun genuine, li pa pou koz manti. Nou pa dout ki li'nn raport boukou hadith depi Leprofet. Nou pa dout ki so memorizasion ti bon. ومع ذلك رد حديثه بالقياس. Me malgre sa, nou'nn rezet so hadith, kan so hadith pe kontredir qiyas, kan li pe kontredir lozik. Kouma to kapav rezet hadith Abu Huraira, kan li pe kontredir lozik? لأنه لم يكن من أهل الاجتهاد. Parski li pa ti sa bann sahaba ki kouma ti fer ijtihad. Koumadir Abu Hanifa, pa enn gran terib la? Ena pli gran mujtahid ki Abu Hanifa? Bann la dir imam, imam, tou bann imam zot imam sa. Vedir dan zot mazhab ena bann mujtahid. Abu Huraira, li pa ti sa mujtahid ki koumadir li ena bel konesans. فإذا لم يكن فقيها, kan li pa enn faqih, صار متهما بالغلط. Alor, nou pou dir ki li'nn fer erer, لما خالف معنى لفظه القياس, parski seki li pe dir la, sa pe kontredir qiyas as-sahih, فالتحق برواية الصبي والمغفل فرد. E dir alor, nou konsider seki sa sahabi, dir Abu Huraira, kan li pa ti enn faqih, li'nn raport enn hadith, zot pe trouv ki hadith la pe kontredir lalozik, nou konsider sa enn erer, li parey koumadir enn zanfan inn raport enn kiksoz, oubien enn mughaffal, enn koumadir li pa pe kone ki li pe raporte, li'nn raporte. Abu Huraira, to koz koumsa konsernan li, e ki anverite, bann oulama, kan zot koz konsernan Abu Huraira, zot dir, parmi bann oulama, parmi bann sahaba ki ti pe donn fatwa dan lepok bann sahaba, se Abu Huraira. Kouma Abu Huraira kapav pe donn fatwa dan prezans bann sahaba, li pa enn faqih? E zot, swadizan Hanafi, kan zot koz Hanafi, komik avek zot. Zot ri nou, koumadir nou pa konpran mazhab Hanafi. Koumadir mazhab Hanafi inn kodifie sakenn fatwa ki, koumadir, Abu Hanifa inn done. Non, inn met 40 alim dan 40 domenn. So dantis, so, koumadir, dokter leker, so dokter poumon, so tou dokter ti la. Lerla inn donn enn fatwa. Pa koumsa mem inn donn fatwa. Ok, si pou enn moman mo aksepte sa. Be mazhab Maliki kouma ti ete? Ti ena zis vakabon laba. Mazhab Maliki, Shafi'i ki ti ena? Ti ena zis jahil laba. Mazhab Hanbali ki ti ete? Ti ena zis bann dimoun ki pa konpran laba. Me ki sa bann dialog la sa? Nou pa koz move lor bann savan pou dir ki zot oule kontredir din. Non! Me zot bann imin, zot fer erer. Zot bann imin, zot fer erer. Kouma to ena alim dan Hanafi, nou ena alim dan Maliki, nou ena alim dan Shafi'i, nou ena alim dan Hanbali. Kifer bizin ranferm nou avek dan enn sel mazhab? Sa enn lot size. Me get kouma zot arive koz move lor bann sahaba, par prezant Abu Huraira, koumadir ti enn dimoun pa ti ena fiqh dan li, li pa ti enn faqih, li ti zis pe raport hadith, koumadir enn zanfan raport hadith, li pa kone ki li pe raporte. Sa apel koz move lor sahaba, apel mank respe sahaba, e nou gagn lot Fakhrul Islam Al-Bazdawi, li dir, وأما رواية من لم يعرف بالفقه. Kanta enn sahabi ki pe raport hadith, li pa koni kom faqih, li pa enn dimoun ki ena konesans li. Li pena konesans, li zis raport hadith, لكنه معروف بالعدالة والضبط. Li koni ki li enn dimoun genuine, li pa pou koz manti, li memorize bien, مثل أبي هريرة وأنس بن مالك. Li dir kom lexanp, se Abu Huraira, Anas ibn Malik. Anas ibn Malik pena fiqh, pena konpreansion de din, twa malprop ki'nn vinn dan Lenn, to inn tra lezistwar tortiye dan to liv, twa ki'nn pli konpran din. Definitivman non. Si nou konpran din, kouma nou dir, nou bann salafi ki nou dir, bann sahaba se bann inn pli konpran din. Se zot ki'nn pli, zot pratik Lislam pli bien. Twa dan to liv inn dir, ena bann sahaba ki zot pa ti ena fiqh, zot raport hadith kouma Abu Huraira e Anas ibn Malik. Bann oulama, zot kritik bann Hanafi pou sa bann mank respe ki zot finn ena anver Abu Huraira, anver Anas ibn Malik. Enn parmi Ibn Sam'ani, 489 Hijri, li dir konsernan bann Hanafi, التعرض إلى جانب الصحابة علامة على خذلان فاعله، بل هو بدعة وضلالة. Li dir, atak bann sahaba, sa se enn sign, selwi ki pe fer sa, li finn et abandone, vedir Allah inn kit li sa. To koz move lor Abu Huraira, to koz move lor Anas ibn Malik, li dir, pa sa, pa zis sa, me sa, sa se plito enn bid'a, enn legarman. Kan to koz move lor Abu Huraira, Anas ibn Malik, pa prezant bann la, kouma dir, zot zis raport hadith, zot pa kone ki zot pe raporte, zot pa ti ena tro fiqh zot. Abu Hanifa ti enn faqih. Abu Yusuf ti enn faqih, vedir zelev Abu Hanifa. E sa Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, zelev Abu Hanifa, sa ti faqih. Abu Huraira, li pa ti faqih. Anas ibn Malik, pa ti faqih. E koumsa Ibn al-Arabi, li'nn dir ki, نعوذ بالله من مسألة لا تثبت لصاحبها إلا بالطعن على الصحابة. Nou sers proteksion avek Allah kont enn mas'ala ki pa pe kapav tenir debout, exsepte par kritik sahaba. Vedir zot, zot finn ena enn hadith ki apel al-Musarra. Enn hadith ki bann la dir, lozikman, li pa pe paret korek. Lozikman, li pa pe paret korek. Zot lozik, alor zot rezet hadith la. Kouma zot rezet hadith la? Non, be hadith la, li raporte par Abu Huraira. Be Abu Huraira pa ti ena fiqh, alor nou rezet hadith la. Koumsa. Wi, otan fasil rezet enn hadith, parski to lespri pe dir, li pe kontredir lalozik. Alor Ibn al-Arabi dir nou sers proteksion avek Allah, enn mas'ala dan to liv Hanafi, ki to mas'ala la inn debout, fodre to bizin kritik sahaba la, li'nn debout. E Ibn Hajar al-Asqalani, li dir, وهو كلام آذى قائله به نفسه، وفي حكايته غنى عن تكلف الرد عليه. Li dir sa dimoun ki pronons sa parol la, kan li dir Abu Huraira pena fiqh dan din, li'nn aport ditor a limem, vedir li'nn denigre limem. To pa pou kapav denigre Abu Huraira, to'nn denigre tomem. E la, Ibn Hajar dir, zis kan pe raport sa parol la, kan mo pe dir zot, ena dimoun inn dir sa, li sifi, pa neseser al refite sa, sitan kouma dir enn koze konaz ki zot koze lor Abu Huraira. Ibn Hajar dir, nou pena pou al donn nou lapenn pou al refit li, pou al dir li, non, Abu Huraira pa ti koumsa, li ti koumsa. E ziska nou pe raport sa parol la, sa li sifi pou montre ki to finn fer enn erer. Donk, nou pa dir ki bann Hanafi, zot mank respe sahaba, oubien zot pa onor bann sahaba. Non, nou pa dir sa. Me zot ena bann erer dan zot liv. E sa lafer ki si to pe atak nou, bann Salafi, nou denigre sahaba, nou mank respe sahaba, nou merit malediksion Allah lor nou, akoz ki nou dir Abu Bakr finn ena sertenn erer, Omar finn ena sertenn erer. Nou pe zis dir seki ena dan hadith. Si akoz sa nou merit malediksion, nou koumadir Rafida, me parmi twa, ena bann ki pli merit sa, parski zot kareman zot finn kritik Abu Huraira radiyallahu anhu, Anas ibn Malik, par prezant bann sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam kom bann ki pa ti faqih, bann ki pa ti konpran din, koumadir Abu Hanifa ek so lekip finn pli konpran din ki Abu Huraira radiyallahu anhu e Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Alor, mo dir bann frer, an verite bann frer, alhamdulillah, nou pena pou flat nou. Nou pe fer da'wa, nou pe ansegn din, nou ena leson. Nou pa toulezour vinn refite, refite, e nou pena letan pou refit sak enn dimoun. Nou'nn refit bann kat moufti, trwa moufti inn koze. Nou'nn reponn zot 69 pwin. Mo kone mwa, zot gagn sazes extraordiner. Zot pa pou koz enn mo lor la. Kouma zot pou dir, non, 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 nou pa ekoute sa. Mo kone mwa. E toultan zot fer sa, vedir zot esey lev latet, kan nou pou kraz zot, zot pou dir, non, nou pa reponn sa bann kalite dimoun la. Me kone ki, si toutfwa, ki li, si pa Apa Humaira, si pa pa kone ki papa kisannla, si pa mama kisannla, si toutfwa to anvi Al-Huda wa Nour, bann Salafi, reponn twa tou to atak, pran mo nimero, rod mo nimero, prezant tomem kisannla twa, avoy mwa tou seki to'nn ekrir, inshallah, mo pou reponn twa tou to pwin. Alor sa se nou explikasion, zis pou dir ki, alhamdulillah, bann Salafi, nou napa bann dimoun ki mank respe bann sahaba. Okontrer, Salafi vedir onor bann sahaba, radiyallahu anhum, swiv bann sahaba. Se sa nou explikasion. Subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.